אפילו ווען דו ביסט נישט אין דיין בעסטע פלאץ, האב נישט מורא, געב נישט גארנישט אויף, ווייל דער אייבערשטער טיילט אפ, ער נעמט ארויס די גוטן חלק, דער אייבערשטער נעמט ארויס די גוטן חלק עס באקומען פאר דעם שכר. דאס איז number איינס, און number צוויי, אפילו דו זעסט דו האסט נאכנישט באקומען שכר פאר וואס דו טוסט, האסט דיך מקבל געווען דו גייסט געבן מעשר, האסט דיך מקבל געווען דו גייסט דאווענען מיט מנין, האסט דיך מקבל געווען דו גייסט טון שמירת עיניים, און דו זעסט אלעס גייט קראך קראך קראך, ס'גייט דיר נישט ווי ס'דארף צו זיין, געב נישט אויף! זאגט דארטן דער מדרש ילקוט, א באקאנטער מדרש ילקוט, אז אלקנה, ווען ער פלעגט ארויף גיין עולה רגל זיין יעדעס יאר, דעמאלטס איז געווען זייער שווער, מען האט מזנח געווען די ענין פון גיין עולה רגל זיין, איז ער יעדע מאל געגאנגען דורך א צווייטע פלאץ, מיט א גאנצע טראמפע, מען האט געזינגען, מען האט געטאנצן, מען גייט עולה רגל זיין. פארוואס האט ער עס געטון? און ווייל ער האט געוואלט אידן זאלן באקומען א התעוררות צו קענען גיין צו קענען גיין עולה רגל זיין, האט אים דער אייבערשטער געזאגט, אתה כוונת לזכות את ישראל, דו האסט געוואלט מזכה זיין אידישע קינדערלעך, איך האב דיר געבן א קינד שיזכה ישראל לפניו וואס גייט מזכה זיין אידישע קינדער, און שמואל הנביא איז ארויסגעקומען פון אים, דורך מזכה זיין אנדערע אידן איז ארויסגעקומען א געוואלדיגע זאך, זעהן מיר א געוואלדיגע מקור ווען איינער איז מזכה לכבוד שבת אדער אנדערע זאכן וואס ער טוט, יעדע זאך וואס ער טוט ארויסצוהעלפן א צווייטע זאך איז מען זוכה פאר לעכטיגע קינדערלעך, צלפחד איז געווען א מקושש עצים, און לשם שמים נתכוון. ער האט געוואלט ס'זאל ארויסקומען שמירת שבת דארף צו זיין האט ער זוכה געווען צו לעכטיגע קינדערלעך און פון דעם האט ער צו די אלע זאכן זוכה געווען. זעהן מיר צוויי שטארקע יסודות וואס אונז דארפן צו ארויסנעמען א נקודה. די ערשטע זאך איז אז דער אייבערשטער באצאלט צוריק פאר יעדן גוטע זאך וואס מען טוט. יעדע גוטע זאך צאלט מען, א שלעכטע זאך אויך, דער אייבערשטער האט נישט קיין שום שייכות. צלפחד האט געטוען א גוטע זאך און א שלעכטע זאך, ער איז געווען א מקושש עצים מחלל שבת געווען, און בעונשי חטא, מען האט אים געהארגעט געווארן פאר דעם. ער האט זייער קלאר באקומען זיין עונש, אבער לעומת זה האט ער באקומען א מורא'דיגע טיפע שכר, אז די בנות צלפחד האבן זוכה געווען אז זיי זענען געווארן צדקניות, חכמניות, די אלע זאכן וואס זיי זענען צוגעקומען איז געווען א שכר, ווייל ער האט געטון למען קדושת השבת, האט ער באקומען די אלע זאכן, דאס איז א געוואלדיגע חיזוק, ס'איז דא אינטערעסאנט אין שולחן ערוך הרב פון הלכות תלמוד תורה, ברענגט ער א מורא'דיגע זאך, עס איז וויכטיג מ'זאל עס קענען לערנען, כ'גיי זאגן די לשון, אמרו חכמי הקבלה, שכל התורה והמצוה שאדם עושה בעודו רשע, תורה און מצוות א מענטש טוט ווען ער איז א רשע, אף שמוסיף כח בקליפות לפי שעה, אפילו יעצט איז ער א זינדיגער מענטש און ווען ער טוט עפעס זאכן איז ער איז ער מוסיף קליפ כח צו די קליפות, מכל מקום כשיחזור אחר כך בתשובה הן בגלגול זה הן בגלגול אחר, איינמאל ער גייט תשובה טוען, אזוי שטייט אין תניא, עס אריינצוקוקן. אדער עד כמו שכתוב כל אידך מען אינדיך צום סוף גייט ער תשובה טוען, מוצא מהקליפה כל התורה והמצוה זה חוזרים לקדושה בחזרתו, ער וועט אלעס קענען מוצא זיין ארייננעמען, לפיכך אין לו למנוע מלהשיג לעולם, און דאס זאגט די גמרא אין גמרא מסכת סנהדרין גמרא זאגט איבעראל, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוה שאפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה בא לשמה. די גמרא לערנט ארויס פאריגע וואכעדיגע סדרה, שבשכר הבאה שניים קרבנות שהקריב בלק, זכה ויצא ממנו רות. בלק! ער האט געשחט'ן די קרבנות צו שעלטן די אידן, וואס האט ער געהאט? פאר דעם האט ער זוכה געווען צו רות, נאר וואס דען אין די נקודה פנימית, עס איז געלעגן איין רגע ביי בלק, מען גייט מאכן קרבנות, די אלע זאכן וואס קען זיין אולי געווען א רגע וואס איז געווען לשמה, פון די פינטעלע וואס איז געווען לשמה, אפילו עס איז געווען ארומגענומען מיט איין שטיק אכזריות, מיט איין שטיק רשעות, און טאקע בלק איז פאר דעם געשטארבן. בלק איז געהארגעט געווארן, ווי מען זעט שפעטער אין די תורה, ואת מלכי מדין הרגו ואת צור, זאגן שוין חזל אז דאס איז געווען בלק. בלק איז געשטארבן פאר דעם, אבער דאס וואס ער האט געטון די גוטע פני, די גוטע נקודה, דאס איז נישט נעלם געווארן, פון דעם איז ארויסגעקומען רות. פון דעם איז ארויסגעקומען רות. ווען א מענטש טוט א פעולה אסאך מאל, ער ווערט צעבראכן, איין רגע א רגע, איך בין נישט גרייט, איך, איך, מיין קאפ איז נישט דא, איך, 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 איך בין נישט מסודר, א מענטש מאכט א חשבון, ווי קען איך גיין לערנען? רשע אמר אלקים מלאך לספר חוקי, איך גיי יעצט גיין לערנען? ווער ווייסט פון ווי איך קום יעצט אראפ, וואס איך האב צוזאמגעזען, וואס איך האב צוזאמגעטון, אה, איך גיי נישט יעצט גיין לערנען. ער שטעלט זיך אראפ אין די זייט. אונז קען מיר גארנישט טון, דער רבי ברענגט דאס אין תפארת צבי ברענגט דאס דער רבי א הערליכע תורה, זאגט דער רבי, מצד אחד זאגט דער אייבערשטער לרשע אמר אלקים מלאך לספר חוקי. so וואס זאל יעצט טון איינער וואס האט געזינדיגט? לערנען קען ער נישט גיין לערנען, אבער די גמרא זאגט דאך אויך בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. so די איינציגסטע עצה צו fight ן דעם יצר הרע איז דורך תורה. וואס זאל ער טון? זאגט דער רבי, דו לערן יעצט תורה, דו זיין אויף א גוטן פלאץ וועסטו מענטשן תשובה טון אויף דאס וואס איז געווען, דו האסט געלערנט, לרשע אמר אלקים מלאך לספר חוקי, וועסטו קענען מיט דעם קומען. אבער איך ברענג דיר די נקודה פון דא, אונז זעמיר ביי די צלפחד, בנות צלפחד, מיט די מקושש עצה מיט צלפחד אליינס. גערעכט האסט געזינדיגט. האסט מחלל שבת געווען, האסט געהאט א נקודה, א גוטע נקודה וואס דו האסט געוואלט, האסט געוואלט מסירות נפש, האסטו זוכה געווען צו א מתנה. מען קען דאס זען כסדר כסדר כסדר, א מענטש טוט גוטע זאכן, דארף מען דאס זען, אסאך מאל איז די עונש קומט גראד, מען זעט די עונש זייער אסאך מאל, דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט, ווייל כדי די בחירה זאל זיין שטארק, ווען א מענטש טוט א נישט גוטע זאכן באקומט ער די עונש גלייך. מען האט אים געהארגעט, יא, צלפחד האט מען געהארגעט, אויפגעקלערט אז ער איז קאפוט, די זאך איז פערטיג מיט צלפחד, ס'האט גענומען פערציג יאר ביז מ'האט געזען זיינע בנות צלפחד האבן אנגעהויבן מורא'דיג שיינען, און באמת אין דעם, אין מש שכר קומט אסאך מאל נישט יעצט, די נעקסטע דור, צוויי דורות, כ'האב אמאל געהערט פונעם פון רבי'ן זכרונו לברכה, פון סאטמאר רבי'ן, דער רבי האט אמאל געזאגט, מ'זעט אסאך מאל א מענטש וואס איז זייער א ערליכער איד, זיינע קינדער זענען נישט געראטן. אויף א חשוב'ע משפחה האט עס דער רבי געזאגט, א משפחה מיוחסת מאוד אין סאטמאר, וואס מען קומען פרעגן דעם רבין ווי קען עס זיין אז אזא לעכטיגער איד וואס איז דא זאל זיך אזוי צאממוטשענען מיט צער גידול בנים, האט דער רבי געזאגט, וואס מיינט עטס די תפילות פון די טאטע מאמע גייען לטמיון? אז ס'העלפט נישט ביי די קינדער העלפט עס אמאל ביי די אייניקלעך, האט מיר דער איד געזאגט אויף די משפחה, קוק עס נאך עסטו זען, עס איז דא דארטן אייניקלעך, דיינים, רבנים, מגיד שיעורים, ראש ישיבות, פון די שענסטע משפחות, די קינדער טאקע זענען זיי מורא'דיג אינטערעסאנט אבער די אייניקלעך יא, אוודאי ס'איז א דיבור פון א צדיק האט משפיע געווען אבער זעט אסאך מאל דער אייבערשטער האט ס'האט א וועג ווי זאכן גייען, ס'האט א וועג וויאזוי זאכן גייען, so במילא זיי דארף מען דאס וויסן אפילו ווען דו ביסט נישט אין דיין בעסטע פלאץ האב נישט מורא געב נישט גארנישט אויף ווייל דער אייבערשטער טיילט אפ ער נעמט ארויס די גוטן חלק, דער אייבערשטער נעמט ארויס די גוטן חלק עס באקומען פאר דעם שכר. דאס איז number איינס, און number צוויי, אפילו דו זעסט דו האסט נאכנישט באקומען שכר פאר וואס דו טוסט, האסט דיך מקבל געווען דו גייסט געבן מעשר, האסט דיך מקבל געווען דו גייסט דאווענען מיט מנין, האסט דיך מקבל געווען דו גייסט טון שמירת עיניים, און דו זעסט אלעס גייט קראך קראך קראך, ס'גייט דיר נישט ווי ס'דארף צו זיין, געב נישט אויף!